time with what we a travel. A good feelings. So we deh out and mommy stress out. Kitchen look nice, man. Nice. Yuh glad seh grandma come with yuh? Boy, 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 boy. Hi. Good evening, my Look shock, yo. Mommy deh so a get in hot girl business. Hot girl thing, you know. Yes. Yeah, man. Yuh haffi fix up yuhself. Get her nails dem done. Her eyebrow. Just tell him seh yuh want it thick. So mommy clothes dem a pack up. She a go a Jamaica in the next 2 days. So she almost deh a Canada with 2 year. She come help with the kids dem and everything up and running. So she a pack up fi go back a yard, yuh know, yuh see mi? Mommy deh a watch church service. Oh. The man, the lady, the man, she natural. No earring, nothing, no chain, nothing. She just, you can see everything about her is just God. After 2 in the morning, nah go good. When the service, when the fasting done. Mother man, good night. Have a blessed night, myself. The next day. Yeah, man, so outside G deh. Roger, double portion of protection, man, when you going back. Big up yourself, youth. God go with you. Keep you safe. Agent call us. Out yah cold this morning. I get a trolley. Oh, it's bricks out here. See that? Yeah, man. I get a trolley. Mommy nuh know seh a mi and her a travel together, you know. Tell him seh him alone a go down. Get a trolley and do the right thing. So mi joke, seh, yeah, come. You never tell mi. A she alone a go yard. Come, mi beard a come in grey. Mi nuh comb mi beard this morning. Backside. Mi nuh comb mi hair, you know. So yeah, mommy, my mommy deh. A she alone, a you alone a go? Oh, so check back in. Mi nuh comb mi beard and backside. Mi nuh realize it. So we deh up on the flight, mi and mommy, but come on to luggage, it was very hectic. Couldn't record nothing. See her, yeah. First time, I said, go. Yes, we just had first time with what we a travel. A good feelings. But it take away that little nice part, because if I struggle with luggage, if we just can sit down in the lobby and eat something and relax, we never get to do that. Because you have to, we are last person we done pack check in, you know? People live to the seaside or something. They not live there? Yes, Father, touch down now. Lord. Today, everything. Nah, fruit man. Pray nuh ask God to pilot the plane. Pilot, pilot, eh? Pilot, pilot, cover the plane. Forward the happy plane. Crash a go on. Just land. Miss one a we suitcase 'cause mi have one power saw inna it, so nah get that until we a Monday, yuh see mi? Oh, deh out there. Come, mommy. Can see you. Don't know. So we deh out there. Mommy stress out 'cause fi her suitcase miss. But it's okay, we deh safe, so that a the beauty about it, though. We check back in, so big up, Tyrone a come fi we now. You see, your mother, mommy, take up everything? Well, I'm excited fi yuh see. Indeed, eh? What mi do there fi mi mommy? Mi a come. Mi a put on mi shoes. Take off the trousers. Wait. Dolly out. A 2 year in there, in there Canada. Wow. Dolly out, Pauline. White like a chalk. Okay. A who fi clothes inna di online down so? Yeah, I know. Mommy, look at that now. Fi mi? Oh, fi mi clothes dem. Mommy, come on, man. Who fi clothes? Yeah, papaya deh weh yuh buy a Canada fi deer. Papaya deh. One tree weh yuh buy fi deer and nuh seed inna it. So yeah, papaya with seed, yuh know. Place, man. Yeah, yeah, man, mi love it. See, yuh see dem deh spring up over deh so. See, yuh see dem spring up inna bamboo deh so. Only fi clothes fi online. Wow, di kitchen look nice, man. Nice. Yuh go give mi likkle loving before mi Ella come, right deh. Wow, di place nice, Tyrone. Weh yuh a talk seh? Taste it and listen to Tyrone. I like it. I like it. Taste it and listen to Tyrone. I like it. I like it. Yeah, listen to Tyrone. I like it. Di place just want feel, yuh want home up. Yes. Where is the room deh? Home di place, home. Go and see him deh so. Hi. Who di door, Sanjay Morris? Weh yuh deh deh, di bwoy? Mi door haffi go fix, man. Weh yuh deh deh to yuh hand? Hi. No, no, sir. Hi. Weh yuh do to yuh hand in deh? Oh my God. Eh? Pretty sure she hear di music up there. Oh my God. Weh yuh do to yuh hand? Yuh glad seh grandma come, nuh yuh? Neutral. Feeling neutral. More fire about feeling neutral. Warm like a breast milk. Oh, okay, keep the door closed. What a kind of man go search up yuh mommy? Eh? Come, yuh think, man, yuh put on weight, yuh put on back weight, nuh true, Adrian? Oh, problem with the light. No, no. What? Oh, God. A fuss him a pret bed. Watch him. Bloodclaat yuh. Grandma is here, grandma is here. A fuss him a pret bed, mommy. Grandma want di best, yuh hear? Close yuh eyes and wake up yuh grandmother. Grandma want di best. Yuh box. Yuh nuh turn di mattress, Poogie? Yuh room look clean. Mommy, a fuss. Turn di bottom. Yuh hear mi a seh to yuh? A fuss inna need, so a fuss him fi put on sheet pon dis a bed yah. Eh? A fuss mi see man put di sheet pon him bed fully. At least yuh respect yuh granny. No, mi a tell yuh seh from di day some mi man nah put no sheet pon him mattress, a so so mattress him man sleep pon. Him a gwaan good, 'cause seh a bathroom nice up. Eh? Him favour him granny. Yuh room look good, bro. Yuh room look good, man. Big up yuhself. Happy fi see him grandson. Happy fi see him. Oh. Mommy and him grandboy link up fi first since dem time, eh? Oh, is that happening? Him a gwaan like him nuh miss yuh, but him miss yuh. Watch him over deh so like one big old baby now. Move and go away. Breast milk. So yuh nuh come hail up yuh uncle. A true yuh see mi too much. Yuh something weh carry left back, one nice suitcase left with everything. What happened? Di chain, di choperator, di ring, and di earring and everything. But mi carry di fi yuh, yuh come look di spray and everything. Di suitcase, weh John put one, what dem call it one? What? Power saw. Chainsaw, chainsaw. So dem hold on fi mi back America. Dawg, look like a swag killer. Boy, yes! What di? Yuh boy a lace. Rotted. Let mi see, let mi see cane row, yuh know. Yuh have on cane row too? Yuh have on cane row, man. Move yuh blood, seh yuh carry a do-rag. Yuh carry a do-rag then. Boy, mi a tell off camera, 'cause mommy not done with Spooky room fi today. Go and do yuh thing. Nice though. Eh? Yuh tell mi fix up here, John. I love this house. Mi a put one something here so. Mi a go put one art frame here so. True, no, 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 fi fix up this house. Yuh know seh house nice. It's one Miss Pauline. Yes, mi grandson. Yuh have to go give the internet because mi pretty much. Eh? Ella, yuh a go fi Ella now? Oh God, yuh glad seh him a go Style, yeah, man. Go back here. Good feeling, man. Style fit. I see wait, I go. Oh, this a door open? Unu get it open? So a few room in here, so yuh like deh. What? What? That one fi tappy, yuh know, fi tappy, yuh know, that one fi tappy. Mommy, mi tell yuh seh love, mi seh love Tyron and nobody pay Tyron no mind, yeah? The place nice. 'Cause Tyron nuh want deh this side a world. This is a house, yuh know, go waan come out a it again time she go a road. A go seh, "Jesus Christ, mommy, a so house coulda look." I go part out, so go and try one. No, man, if yuh enter mi now. Yuh neat up inna door, man. Yeah, how do pinky? Yuh neat up, man. Yeah, man, yuh look good. Yeah, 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 but see, mi see, see, huh? Huh? Yeah, man. No, she tell mi nice, man. Yeah, man. Carry all church shoes fi school. And she seh, "Mommy have it." Yeah, part. One Miss Pauline. Mother, yeah, so, and Ella want fi Ella fi bite him up, fi kiss him up, fi love him up. A weh him deh? Yuhself, no. Yuh nah lock up inna no room and do no darky darky. See washroom, yeah, so. Place just want a little touch. Nice, man. Really nice. 'Cause yuh see Vision night and we set there. The time we nuh love country inna town, man. Yuh see it as a moment. Come. Mi know yuh turn up a lean up now, yuh know. No lean up round here. Lizard out there, though. Take your time, come. Don't be afraid of lizard. Oh, yuh like them now? Nice, yes. So yuh see, eh? So back veranda. And then see backyard, so. Nice, yuh could garden over here, so. Then look down here, so now. See lizard deh up here, so. That's good. Where stick? Give mi one stick. Where lizard gone? Where? Oh. A true mi a try record, yuh know. Hey, boy. Don't run, Baba boy. Don't run. Don't run. That man have the hair. Come down. See, I don't see backyard there. Wow, nice, man. And fowl coop dem, see dem so pon the wall. Yo! Ah, man, it nice. Look over here, so. See fowl coop dem down here, so. Inna frozen. Holy! Backside. Now fi mi room frozen, watch ya. Jesus Christ. Come and sit in dem. Mi blouse and skirt. I want dem a sit here grow up on mi clothes dem. Bare mold. Cha cha. Bare mold grow up on mi ting dem. At least only fi roach and sitting deh, yeah. Okay, and mi drawer dem, a wah gwaan? Blood clean to the bed. Stain up. That, eh? What? No, sir, what dem a? Dem a stain a come from pon the bed. It a leak. The window not supposed to open. Please tell mi seh it open. Oh, it open. Probably like the humidity and the dirty water get on the bed. Oh, the humidity in that place, man. Jah Jah, okay, up on the dresser. A bare mold, yuh know. A mold. Backside, mi can't sleep in a so. Come on, mi brush dem. A mold dem a sit inna two blouse and skirt. That room lock up. How dem a? A lizard come do inna mi room. A wet dip. Yeah, because dem come under the bottom of the door. Jah know, star. Oh, this a window a lock. That's why too, man. Eh? Yuh have to wash that properly, yuh know, brother. See, fi mi room, my mommy. But inna mold up. Yuh love the place I chose for it? Watch. One lizard is pon the door. One little lizard. Come and show seh one dem mold up. Put it. Nuh touch nothing. Nuh touch nothing. A bare mold. 'Cause through the place, the window did open. A so much shoes yuh have, yeah? I say yuh nuh carry nothing. Yeah, mi nuh want nothing for when mi a come. Mi tell yuh seh mi nuh want nothing when mi a come. Yuh nuh want a thing. Mi have to go wash though. Everything and mi brush dem, everything I have to go wash. Next time when yuh, wait, wait, next time when yuh deh, yuh nuh have something deh. See, everything did left neat. But yuh know, don't touch the dresser, everything full of mold. Don't touch the wall. A bare and sitting deh do the fire so. Look at so. A bare do this so. Yuh have to go buy, no penny, man. No, lizard not the lady. I see back there so. A what so? Do the Like lizard. And then come through, see, eh? See dem, eh? Clear, clear, clear. This a this one. 'Cause dem come through inna back door. See mi grill deh? That's why mi like it, so mi can sit down and do mi cooking right deh so, yuh know. Oh, bamboo a grow over inna yard. I go give inna a proper clean, take off mi sheet, everything. Clear. All mi pillow dem, all this a. Mi box right here. Mi should really fi do up in here and wash dem. Yeah, mi haffi go wipe down di door, mold up di place, mold up, man. And that's why, yuh know. And that's why people nuh fi build big house. Because when yuh build a big house and lef fi mommy, and dat happen when yuh build big house and lef, yuh know. If nobody nuh in deh, rotten down, because a couple months now mi nuh deh. And this a room mi a bare mold. Mi lef mi bed, everything spread, mi dresser, everything neat, and a bare mold and lizard thing. But yeah, I want to, I clean it down still. Wash mi sheet dem, curtain, mi shoes. I do all of that tomorrow. But I just log off, 'cause from mi lef out 6 o'clock this morning, we nuh eat nothing. But mi a come back on and mommy seen granddaughter Ella, so soon check back in. Boy, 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 boy. Hi. Good evening, Look shock, yuh friend. Hey, look shock so. Hey, look shock so. Gamma. How that, eh? Who is that? Yuh look shock, yuh friend. Is it favor Jazzy? Yes. Eh? Yuh see him favor Jazzy? Go give mi a hug, my girl. Wah gwaan wid? Wah gwaan? Yuh know, who that, who that? Yuh shock, yuh know? Grandma, Jesus mercy. Grandma. Him shock yuh. Mi tell yuh, mommy. Hey, brother. Grandma. Facial expression. Grandma. Just the same like a Jazzy. Wait till yuh meet Jazzy. Grandma. No, Jazzy. Jesus mercy. Every day Jazzy move, mi tell mommy seh, "Alright, wait till yuh see Ella." Yuh can't snack, come give yuh granny. Who buy this fi yuh? Daddy. A daddy buy it fi yuh? Yes. Yuh love daddy? Yes. Oh. Yeah, this cookie some. Yuh love this cookie one? Eh? My boy, matter clear now. Wait, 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 come here, come. We go look fi no Spooky. Yuh see Spooky every day. Come. So yuh see, we just reach, yuh know. Watch a bare slug deh inna mi garden. But yeah, memba mi did plant dem and how long. Some a dem dry out, 'cause slug shit up inna mi place, and dem fi y'all eat dem a sitten yah. 'Cause bare slug crawl up pon it, yuh know. See it deh? Bare slug and dem eat up mi thing, mi garden dead. But I shall bring it back to life. Mi a go try one different one. Mi nuh want dem yah, 'cause slug good to crawl pon dem yah. Yeah man, mi need fi mek some tea, yuh see mi a seh? Mi need fi mek some tea. So mi go draw, check out mi garden, yuh see mi? Yeah man. From morning, mi get up this morning after 5. And mi lef out a some ginger tea alone. But mi fowl coop down deh so, man. Cha cha. Mi did plant some over here so. Backside. Mi have work fi do here. Everything bush up to blood clean. Mi corn dem dead. Oh God. Oh, a mi tomato dem, eh? A mi tomato dem get big. But mi nuh think dem have nothing pon dem. Oh, come here, mi never plant none round here. Oh, a it dat over deh so. Oh yeah, mi garden. Mi garden dead. I just pull up inna people dem Christiana KFC fi di first. Little bit busy, yuh know, but it's not bad. Yeah, see wah gwaan, yuh know. 'Cause I nuh eat nothing from morning, so I eat sitten. Mek unu see wah gwaan after we done. Thank you so much. Oh my God. Yeah, man. Alright. Oh God. Get some fowl and sitten, yuh know. Yeah, dem start run up and down, eh? Some chicken and, yuh know. Yeah. Yeah, man, a match up sitten, yuh know. Yeah, mi a eat piece a fowl, mek unu see, man. Test it out. People, mi want unu believe mi seh this a di first meal mi a go eat from mi get up out a mi bed 6 o'clock this morning. And see it deh? A 10 o'clock right now. See it deh right now? A almost 11 o'clock. First meal a di day from mi get up this morning a Canada. Yeah. Gas a beat mi bad. Mi drink a tea earlier. KFC when I go on. And really tradition, yuh know, but a KFC a di only place open dem hours a night deh. Yuh know wah mi a seh? Mommy, go get di food, lady. So, get a likkle coleslaw. Mi normally get di wings box, so it come with a small coleslaw. See it so? Come with fries. Yuh see mi? Come with a biscuit. Biscuit dem look unbaked. Mi get three spicy wings. Barbecue leg. Rib. 'Cause mi like mi rib, yuh know. So yeah, mek wi eat. I'm gonna work for my system. First meal a di day. Mommy, yes, a walk up and down round di place. Go get di food, nuh, lady. Thank you, Father God. Coleslaw. Not as sweet. And not as juicy. Should have more juice. It tastes good, but not sweet as well. Dem nuh mek it marinate long enough, but yeah. Yeah. Yeah, friend. Yeah. Body, yeah? Yeah, daddy. Well, everybody seh hi. Happy to see Mommy in place. My grandchildren dem. And I miss all at home. Mi leave dem in Canada, I miss dem so bad. Just like when I leave here, I did miss my grandchildren dem. Now mi come back happy to see dem. And miss di one dem a Canada and my daughter-in-law, oh God. She's such amazing. She work, man. I'm just hungry, rush. Just have to give God thanks. Biscuit. Yuh know, some good, some good. Biscuit good. Coulda bake it a little bit more. Tastes a bit doughy. I promise yuh seh mi nah try find excuse. It's a little bit doughy. Yuh want juice, Ella? Yes. This was No, not that, not that. Not that one. What? No, my biscuit. Try chicken around. Wings. Chicken spicy, I like that. Chicken tastes good. Long time I get spicy chicken and it's spicy and nice. Eat and clean the room before. Your daddy? Nice. Come eat with it. Come. Yeah. I done this. I need to clean my room. I couldn't do that without eating something 'cause I'm hungry and weak. Big up on yourself. Like, comment, subscribe and share. More videos are forward. Happy life, happy life.